Enn zour dan enn pei, ti ena enn ti garson. Li ti apel Ti Zan. Enn fwa, so mama finn anvway li laboutik pou aste komision. Li dir li, "Avek mo 5 roupi, to aste mo komision. Lerla, to kapav aste gato avek 50 sou ki reste." Ti Zan ti bien kontan manz gato kanet. Li profite pou aste de gato kanet. Li manz enn ek li plant enn. Koumsa, enn zour li kapav gagn enn pie gato kanet ki pou raporte ek pou donn li boukou gato kanet. Toulezour li pas devan landrwa kot li ti plant so gato kanet. Me nanye pa finn pouse. Ti Zan aroz enn tipe ek atann. Apre enn semenn, pena nanye mem. Ti Zan koumans ankoler. Li dir gato kanet la, "Gato kanet, gato kanet, si to pa pouse, mo pou tir twa anba later, mo pou zete." Apre de zour, gato kanet koumans zerme. Ti Zan bien kontan. Li pas boukou letan okip so ti pie avek boukou latansion. Me nanye pa arive. Pie gato kanet tarde pou pouse. Ti Zan kriy ar li, "Gato kanet, gato kanet, si to pa pouse, mo pou koup twa." Ale, ale, pie pe grandi ek li koumans gagn brans. Me enn fler napena lor li. Ti Zan rekoz avek so pie ek menas li, "Gato kanet, gato kanet, si to pa raporte, mo pou koup twa net." Landime, mirak! Enn ta gato kanet ape apandan lor pie. Ti Zan extra kontan. Toulezour, li mont lor so pie. Li nek pas so letan kas gato kanet ek manze. Enn zour, kan li pe manz so gato kanet lor pie, "Garson, ti garson, ki to pe fer lor pie koumsa?" Pe manz gato kanet. Be donn mwa de avek twa. Be donn mwa enn avek twa. Be kope. Be mo pa konn gobe. Desann twa, to vinn donn mwa. Ale, mo vini la. res la mem, twa. Res la mem. Ah! Ah! To pe pik-pik mwa pou kone ar mwa la. Ah! Ah! Move garson. E mo'nn amenn enn ti garson dan mo sak la. Fer enn bon kari avek li, nou manze. Mo al fit mo ledan, mo vini la. Tande? Pena nanye ladan. Ki ete? Li'nn sape piti la. Mo al sers li, mo vini la. Little ghetto boy, playing in the ghetto street. What you gonna do when you grow up and have to face responsibility? Ti garson, ki to pe fer? Mo pe manz gato kanet. To donn mwa enn gato kanet ar twa. To pou kokin mwa? Non, Mo pa pou kokin twa, mwa. Non, sa fwa la, mo pa pou arete. Little ghetto boy, playing in the ghetto street. What you gonna do when you grow up and have to face responsibility? Resi gagn li. Fer enn bon kari pou nou. Mo al fit mo ledan, mo vini la. Gagn twa. Hold your grandmother's Bible to your breast. Gonna put it to the test. You wanted it to be blessed. And in your heart, you know it to be true. You know what you gotta do. Ah, manze pare la. Gagn fin. Tifi? Tifi? Kot ti ete sa piti la? Ayo, mo bizin kwi mo manze la. Ah, mo pou kwi enn bon manze avek twa la. Ah, enn bon kari garson la, hein? Bon kari garson. Tifi? Tifi? Tifi?